Kardom don atum the non tan tongsekot man jasemet pet live kevang alamthe abangke non hetjong itum theklong iklo, akehai Thangsing Timung mate abarim KSA maiphu aphan alangliphan akecheng kardep pu. Laso abangke jasemet pet ke lake aphrang man itum chethanbom alam lo, la abangke non akehai Thangsing Timung meiphu barim Karbi Lo Charli Asong along alangliphan kardep kali. Alangliphan abang apapho kali, la abangke inut, la abangke Karbi akhei aphan kelangrem lapen Karbi aphansi kardep. Karbi aphansi kelangrem lapen lake Karbi aphansi kardep, lake akehai Thangsing Timung aphan le la jasemet pet kardep lapen areng kapaso kali. Si jasemet pet non apor abangke ilitum Karbi atum lasi Karbi kachepathe nangpo apor lo. Karbi kachepahai lapen Karbi kachingri nangji apor lo pu aphrang pen hangkonglo. Halabangso Karbi atum ning isipet kedo thekthe apotsi itum jasemet pet abangke bang akhei atum nangkelangrem pen chenglok, bang akhei atum nangkebersit, bang akhei pini ephan nanglangrop pen ephan ivi iphuk nangpabu hailo, ephan nang-ardep hai, ephan nangtheng nangchok hai. Lasi jasemet pet abangke penap le thot tame ilitum labangso Karbi kachepathe, lasi labangso Karbi kachesong Karbi non ta haihelang. Non kedamtang ladak tame PGR VGR along tame ladak ta Karbi aphansi ladak ta avi aphik kapabu nang. Ladak ta Karbi aphansi ketheng inut Lo Charli Asong along keklem abangphu atum aphansi areng kapaso kardep ladak ta. Vi phik kibu nang. Apotsi non ta longle jokjelang lapen Karbi haihelang. Lasonthotsi penap tame Karbi kachesong kedoji labangke Jengkha pen Phelangpi adak. Lasi chepatherak nangne lapen cheparem labangso arahi abang ilitum chipinchong nangne. Athe labangke Karbi amensi karjap lapen Karbi alongle apharmansi karjap-i, lasi penap ke jongsi monit jongsi penap ta aphai ave le thot pulotangte penap abangke ilitum along jasemet pet abangke rat det nangkachetu kang-ar lapen rat det kethur jongsi kang-arlo pulotangte bang keche kebeso nangkangnek choi lapen nangkelangrem lapen Karbi kerem arahi abangsi itum nangman rongji apotsi penap abangke jonghe herai tomon le do pusitame, jonghe le arni arve le do pusitame penap Jengkha ahithi along labangso Jengkha pathu aklam along Karbi kachesong PGR VGR anparta labangke isi khei kachepathe lapen Karbi kachepathe kachesong along, bangso Karbi kachesong along jengtoi jengni pen edon inut abangke penap kachesong aklam along nangbarpo pusi ningthelo. Jongsi aphai jongsi kachesong aphai armung abang jongsi akidum pulotangte penap tame lasonthotsi bang nangkelangrem asonsi mandetpo. Karbi si therak nangji, komane Terang, komane Kro, komane Rongphar le katherak nangji kali, jasemet pet katherak nangji abangke Karbi si therak nangji, Karbi aphansi nanglangremji. Non son non ta Karbi angkangpi along nonsi lang nang pulote non jasemet pet inut Lo Charli Asong along abarim amaiphu klembangphu aphan akehai Thangsing Timung aphan ari kachirung hai, halake komane akehai Thangsing Timung aphan ari kachirung haidet kali, lake Karbi akhei aphansi ari kachirung hai, Karbi akhei aphansi kapaphu lapen Karbi akhei aphansi kelangrem lapen Karbi akhei aphansi kardep apotsi ilitum jasemet pet Karbi kachepathe pen karjap jongsi ning isi pen jongsi aklong pen arjap thipthe puni phopiklang lapen phonangbomlang. Pusi non abangke emek prang nangpo, ning chirung nangpo, non abangke Karbi tangte Karbi jasemet pet party song dhorom ta kali. Party song dhorom, nang party ne party, nang song ne song, nang dhorom ne dhorom pu chipepin pen jasemet pet ne inut Karbi lapen lake Karbi Anglong, labangso alongri along karjap nangpo abangphu lo, labangso alongri ahemphu, labangso anglong arlok athengpi thengphrang atomor ahemphu, ne inut Karbi ven Karbi akhei labangso lun lam tomo pen chenglok, jutang jumat pen chenglok, lam isi ke isi pu halabangso Karbi akhei kachepathe nangpo apor nangle-tanglo. Bang bang akhei ason Dimasa, Aboro, Tiwa, kaprek prek akhei atum jongsi pini isi akhei vet pu jongsi cheparjap thek pulote Karbi atum ta non labangso longle ajoine Karbi aphan kelangrem, Karbi aphan aphong aphong kachene kardep ketheng kechok avi phik kibu nang, apran kedam nang, halabangso kachesong karjap nang apor nangle-tanglo. Lasi penap ke jonghe arve thenoi, jonghe herai thenoi, jonghe tomon arni thenoi tame penap kachesong aklam along ke edon inut abangke nangbar nangpo, anuttin a-Karbi along ta labangso arpu do, kali pulote ne Karbi atum therak rapetji lapen sung rapetji. Apotsi non jasemet pet non hetlang netum katheklong akehai Thangsing Timung aphan ari kachirung lapen kachetheng kachechok alangliphan kardep, abang apapho pu, lasi non halabang ta pinremlo lapen sodak pen labangso abangphu aphan ingsai nangji. Pini akehai Thangsing Timung konatsi keklem, kopisi keklem, hala itum chinine, nelitum kachini abangke alangli inut Karbi lapen Karbi hijan kacherai nangji apor. Apotsi nelitum tame Thangsing Timung akehai alongsi nelitum do-ikji lapen alangliphan tame ingsai vek nangji komat abangphu ma lapen Karbi Anglong pen si phlungphit nangji alangliphan. Lasi jasemet pet kadokave do-an tame Karbi Anglong arat tame cheroktok pen kedo apot ansose cheroktok do nanglang lapen anpar tame kevangjilang apor ta ansose Karbi kachingri pen karjap aphansi itum hovang abang cholang pon lapen bidi sore chepachoi pon lang, kardom ton marli atum.